Memberi perlindungan agar masyarakat tidak tertular atau sakit berat akibat COVID-19 dengan cara menimbulkan atau menstimulasi kekebalan spesifik dalam tubuh dengan pemberian vaksin. Namun, setelah pemberian vaksin COVID-19 dapat terjadi reaksi dengan gejala yang hampir sama dengan reaksi pemberian vaksin lainnya. Antara lain, satu, reaksi lokal seperti nyeri, kemerahan, bengkak pada tempat suntikan. Dua, reaksi sistemik seperti demam, nyeri otot seluruh tubuh, nyeri sendi, badan lemah, mual, dan sakit kepala. Untuk mengantisipasi reaksi serius, peserta vaksinasi diminta menunggu 15 menit setelah vaksinasi sebelum meninggalkan lokasi vaksinasi. Reaksi yang terjadi setelah vaksinasi disebut dengan kejadian ikutan pasca imunisasi atau KIPI. Biasanya bersifat sementara dan umumnya ringan. Dan apa yang harus dilakukan apabila reaksi terjadi ketika penerima vaksin sudah di rumah? Maka lakukan langkah-langkah berikut. Jika terjadi nyeri, bengkak, atau kemerahan di tempat suntikan, kompres dengan air dingin. Jika terjadi demam, kompres atau mandi dengan air hangat, perbanyak minum air putih, dan istirahat. Jika diperlukan, minum obat sesuai anjuran. Laporkan semua reaksi atau keluhan yang dialami setelah vaksinasi ke petugas kesehatan melalui kontak yang ada di kartu vaksinasi. Jika reaksi berlanjut atau memberat, segera kunjungi fasilitas pelayanan kesehatan terdekat. Tolong sampaikan pesan kami, para tenaga kesehatan yang selalu ingin memberikan pelayanan terbaik untuk Ibu dan Bapak, yang selalu berjuang untuk menyehatkan Indonesia. Namun, kami tetap ingin Bapak Ibu menyampaikan pesan ini bahwa tanpa kerjasama Ibu dan Bapak, kami bukan apa-apa dan kami bukan siapa-siapa. Oleh karena itu, terima kasih untuk partisipasinya dan terima kasih untuk kerjasamanya. Tolong sampaikan pesan kami kepada lingkungan sekitar. Salam melayani, kami siap melayani Ibu dan Bapak sekalian. Ayo vaksinasi COVID-19. Vaksin yang digunakan aman dan berkualitas. Benedikta Sembiring ras Pendeta Dewi. Maka dalam perjalanan kebaktin enda asa bancina mikta imateken, tapi kamerata ipegara. Gelah idah Tuhan kita kebaktian. Jadi ya. Maka song leader ras organis enggo sikap i gereja, tim multimedia pe enggo sikap, si khotbah pe enggo seh sikapna, maka sibenaken me kebaktin enda, ban song leader bandu lagu pembuka, dipersilakan. Shalom, selamat hari Minggu dan salam sehat buat kita semuanya. Apa kabarnya hari ini? Pastinya bersama Tuhan kita semuanya dalam keadaan sehat-sehat dan sangat luar biasa. Dan salam kangen juga buat pendeta kami yang jauh di sana dan tapi dekat di hati. Sehat-sehat selalu ya, Pendeta Dewi. Kita bersyukur buat pada pagi hari ini kita masih diberikan kesempatan untuk menikmati hari yang baru yang Tuhan berikan kepada kita. Dan pada pagi hari ini kita masih boleh untuk dapat beribadah pada hari Minggu ini, walaupun kita masih beribadah secara virtual, tapi kami yakin dan percaya kita semua semangat dalam mengikuti ibadah pada pagi hari ini. Untuk memulai ibadah kita pada pagi hari ini, mari kita angkat pujian, kita bernyanyi Di Bawah Kepak Sayap-Mu. Sambil kita bertepuk tangan. Kita katakan, "Aku ingin selalu berada di hadirat-Mu." Aku ingin selalu berada di hadirat-Mu. Aku ingin selalu berlindung dalam naungan-Mu. Di bawah kepak sayap-Mu, Kau bawaku terbang tinggi, melintasi langit biru, bagaikan rajawali. Bagai rajawali melintasi gunung tinggi, bagai rajawali melintasi padang biru. Di bawah kepak sayap-Mu, Kau bawaku terbang tinggi, melintasi langit biru, bagaikan rajawali. Musik memuji Tuhan. Kita katakan sekali lagi, "Aku ingin selalu berada di hadirat-Mu." Aku ingin selalu berada di hadirat-Mu. Aku ingin selalu berlindung dalam naungan-Mu. Di bawah kepak sayap-Mu, Kau bawaku terbang tinggi, langit biru. Melintasi langit biru, bagaikan rajawali. Beri kemuliaan buat Tuhan. Saudara-saudaraku yang terkasih di dalam nama Tuhan Yesus, mungkin di dalam kehidupan kita saat ini, baik kita sebagai orang tua maupun juga sebagai anak, kita mungkin banyak problema yang kita hadapi setiap harinya. Tetapi kita harus percaya dan sadari dan bersyukur karena sampai saat ini kita masih memiliki Allah yang sangat baik perbuatannya. Allah yang selalu ada bersama-sama dalam hidup kita, walaupun berbagai musim hidup yang kita hadapi saat ini. Dia selalu ada, Dia selalu menolong, Dia selalu menopang, dan sungguh hebat segala perbuatannya. Untuk itu, mari kita sembah Tuhan, kita hilangkan segala ketakutan dan kekhawatiran kita di hadapan-Nya. Kita bernyanyi, "Bapa-Ku Datang Menyembah-Mu di Sini." Kita katakan, "Bapa-Ku datang menyembah-Mu di sini." Bapa-Ku datang menyembah-Mu di sini. Ku percaya ada bagiku Kita angkat pujian ini sekali lagi. Kita katakan, "Bapa-Ku datang menyembah-Mu di sini." Bapa-Ku datang menyembah-Mu di sini. Ku percaya Kau ada bagiku. Katakan, "Tak usah ku takut." Tak usah ku takut, sebab aku. Tak usah ku bimbang, Kau di dalamku. Tak usah ku cemas, Kau penghiburku. Saat ku lemah, Kau kuatku. Ku nyanyi haleluya. Ku nyanyi haleluya. Sungguh Kau hebat, Allah perkasa, perbuatan-Mu. Ku nyanyi haleluya. Ku nyanyi haleluya. Sungguh Kau hebat, Allah perkasa, perbuatan-Mu. Di hidupku. Bapa, nande, turang, senina, ras anak-anak kami kerina, i bas memasuki kebaktinta, mari sipindo gegeh man Tuhan, ras kita lebe ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, kataken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas minggu enda, i bas minggu reformasi gereja. Tuhu-tuhu ijapken kami uga lias ras keleng ateNdu, labo pernah nadingken kami i bas kegeluhen kami. E maka, o Bapa, i bas paksa enda, anem gia kami beribadah secara virtual Zoom, erdandanken situasi pandemi covid si tetap denga harus iwaspadai kami. Janah gereja kami pe tetap ngikuti aturen ras anjuren pemerintah kami sebagai wakil Dibata si nggeluh i tengah-tengah negara kami. Tek kami, Tuhan, Kam hadir i tengah-tengah kami, anem gia peribadaten kami lakuken kami, ikuti kami i bas rumah kami nari sekalak-sekalak. Kam hadir alu kesah kuasaNdu si badia. Tuhan, pasu-pasuNdu kami, berekenNdu gegeh, keriahen ras semangat man kami i bas kami ndalani kegeluhen kami. I bas kesempaten enda pe ertoto kami man kemahenNdu, pendeta kami, Pendeta Dewi Gurki, si mberitaken kataNdu man kami kerina. Pasu-pasuNdu kerina pesikapenna, Tuhan. KuasaiNdu ia alu kesahNdu si badia. Gelah arah kata si sehken pendeta kami kari, banci tole nambahi pengertin man kami, nambahi pengangkan kami, terlebih iangkai kami i bas kami ndalankenca i tengah-tengah kegeluhen kami. Bage pe ertoto kami nandangi si nina erbagiken kami, pasu-pasuNdu Tuhan. Kam si pedauh kerina gangguan sinyal i bas kami nari, gelah e la jadi halangen i bas ate kami jumpa ras Kam, i bas ate kami nembah Kam, i bas ate kami pemuliaken ras pehaga Dibata saja. Bujur Bapa, bujur Tuhan, alemindu kami i bas kerina kekurangen kami. Aloken Kam kami i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang, selaku serayan Tuhan, sekali nari kataken kami mejuah-juah man banta kerina ras selamat wari Minggu. Terpuji Tuhan i bas Tuhan si tetap ncidahken keleng ateNa man banta, jumpa ka kita i bas kebaktin minggu enda, kebaktin GBKP i tengah-tengah runggun Cengkareng secara virtual Zoom. Sipuji dengan sisembah Tuhan alu dem pengataken bujur, ope sibenaken kebaktinta mari dage sidengkehken piga-piga penekanen momo i bas perdalanen perpulungenta, bage pe i bas rencana pelayanen gerejanta i bas wari-wari si reh. Majelis Runggun enggo ngaloken piga-piga persembahen i tengah-tengah jematta nari, persembahen persepuluhen, persembahen kerja rani bage pe ucapen syukur. Sikataken bujur man Tuhan, man jemaat kerina si enggo nehken persembahen-persembahen i tengah-tengah gerejanta, Tuhan tetap si masu-masu. Janah mari sikoreksi ntah lit kesalahen i bas penulisen gelar bage pe angka nominal, langsung isehkenndu man runggun gelah langsung ikoreksiken kami. Janah adi sura-sura ateta nehken persembahen, jenda enggo tertera nomor rekening man bendahara gerejanta. I bas wartata enggo i-share kami i bas grup jemaat, bage pe i bas tayangen si libat i bas screen-ta paksa enda. Kebaktinta minggu si reh, i bas tanggal 7, kembali ka kita ngelakoken secara live streaming YouTube. Janah pelayan firman i bas minggu si reh e maka Pendeta Agustinus Ginting. Pelaksanaan Pekan Keluarga ibenaken i bas tanggal 14 seh 20 November, janah kebaktin Pekan Keluarga enda silaksanaken dua bagin, telu kali pagi silaksanaken secara live streaming YouTube, janah empat kali pagi silakoken secara virtual Zoom. Bas momota pe enggo tertera kerina, selama 7 wari ise pendetata si mabai firman, bage pe kerna si ertugas pagi enda menyusul isehken runggun. Janah perjamuan kudus silaksanaken i bas ibadah Minggu tanggal 21 November 2021 i bas rangkaian ibadah Mingguta, enda pagi ilayani oleh Pendeta Asnila Beru Tarigan secara live streaming. Enda kembali singetken kami kerna pengurusen kategorial Saitun 2020 seh 2025, bage pe kepengurusan KKR si enggo terpilih untuk periode 2020-2025, i bas Minggu tanggal 7 November, minggu si reh, enda kedua pengurusen enda pagi ilantik, e maka isingetken kami man bandu kerina gelar-gelar si enggo terpilih enda reh kam pagi secara fisik i tengah-tengah gerejanta, gelah silakoken pagi upacara, acara pelantiken kepengurusen periode si 2020 seh ke 2025 enda. Selanjutna, Mupel Moria, enda untuk periode 2020-2025 ilakoken secara onsite pagi i bas hari Sabtu tanggal 6 November, tengah-tengah gerejanta. Janah kehadiren direncanaken kurang lebih pagi 40 kalak. Janah kerina kehadiren enda pagi harus mematuhi protokol kesehatan, paling tidak sudah memiliki dua kali vaksin kerina. Adi langa dua kali vaksin pagi iusahaken aula ikut. Bage pe i bas pelaksanaan Mupel Mamre, enda ilakoken tanggal 13 November. Enda ilaksanaken pagi i GBKP Soekarno-Hatta, i tengah-tengah sektor Tesalonika. Enda kari koordinasi kari pengurus Mamre bage pe PJJ Tesalonika kerna rencana enda gelah sikap pagi inganta kerina i bas pelaksanaan Mupel enda. Enda pe pagi alu ketentuan, si enggo ivaksin dua kali lah pagi iusahaken kerina si reh, si langa vaksin dua kali enda minta maaf kami ola sipaksaken reh. Selanjutna, musyawarah anggota Permata ras pemilihan kepengurusan Permata runggun i bas 2021-2023, enda ilaksanaken pagi secara hybrid virtual Zoom, piga-piga pagi panitia enda i gereja nari, janah kerina anggota pagi melalui Zoom. Enda ilaksanaken tanggal 14 Oktober 2021, janah Minggu tanggal 20 November langsung je pagi ilakoken pelantiken i bas kepengurusen si mbaru enda. Berita pindah ntah pe reh, enggo pindah ntah reh senina turangta, anak kekelengenta si tergelar Gomgom Joseph Roy Sinambela, bage pe Rita Ulina Beru Tarigan, dua anak kekelengenta sebelumna anggota Permatanta nge, tapi ia enggo ngelakoken pemasu-masun i GBKP Runggun Kuala, Klasis Kuala Langkat. Janah alu surat keterangan pindah enda enggo lakuken ngerunggun, e maka keluarga si mbaru enda domisili pagi i sektor Pilipi. Maka man bandu sektor Pilipi, pertua diaken kepengurusen sektor Pilipi pagi gelah enggo gia kita sitandan ras anak kekelengenta enda, enda kari enggo sah menjadi anggota keanggotaan di tengah-tengah perpulungenta i Cengkareng enda. Berita marturia, kebaktin Natal i bas tahun enda ilaksanaken i bas tanggal 24 ras 25 Desember 2021. Enda pe pagi silakoken secara hybrid, baik piga-piga kari hadir gereja, bage pe secara online alu YouTube GBKP. Janah i bas rangkaian ibadah enda pagi siusahaken erbahan konten-konten kreatif, kreativitas i bas kerina sektor, baik puji-pujin, tari-tarian, drama, puisi, ntah pe lit pagi stand up comedy enda pagi ikemas dalam bentuk konten, janah durasi maksimal konten enda pagi paling banyak 10 menit. Selanjutnya berita diakonia, berita sakit. I bas wari Kamis tanggal 20 Oktober si lewat, senina turangta Nande Kenika Ginting irawat di Rumah Sakit Hermina Tangerang. Mari sitotoken gelah proses pemulihen kesehatan senina turangta enda pasca operasi banci kerina erdalan alu mehuli. Tuhan si masu-masu. Janah kekelengenta si paksa enda pe dalam proses pemulihan kesehatan i bas rumah, lit empat tergelar i bas wartata sendah bagi Nande Jonake Ginting enda sektor Jerusalem, Pertua Emeritusta Bapa Charles Sembiring sektor Pilipi, Mamrenta Sambat Subakti sektor Tesalonika, naras Bapa Ripel Ginting sektor Jerusalem. Mari enda sitotoken kerina gelah proses perawatan, pemulihan kesehatan kekelengenta enda pe erdalan alu mehuli dengan lampas kerina madan. Tuhan si masu-masu. Enda kembali singetken kami bas berita sekretariat kerna program kerjanta untuk tahun 2022, baik untuk kerina unit kategorial, bidang, seksi, enda iberitaken kami mulih kerna plenoken tanggal 20 November tahun 2021, jam 3 karaben. Enda pe pagi silakoken secara virtual Zoom. Janah kerna pedoman penyusun enda, enda enggo minggu keempat iwartaken, siwartaken, enda si seharusna enggo banci jadi pedoman man banta janah enggo min erkedungen. Maka kerina program kerja enda ialoken kami i bas tanggal 14 November dalam bentuk file Excel ntah file doc ia, gelah banci pagi irekap ntah pe kompilasi kami jadi bahanta i bas pleno pagi. Runggun ngataken selamat ulang tahun kelahiren man senina turang kami, sini merayaken ulang tahun kelahiren i bas tanggal 31 Oktober minggu enda seh pagi Sabtu tanggal 6 November 2021. Enda lit piga-piga gelar si merayaken ulang tahun bas minggu enda. Jadi selamat ulang tahun man bandu kerina, tambah-tambahna usia, tambah-tambahna ka kemalemen ate i bas diri bage pe tengah-tengah jabundu. Endam piga-piga penekanen momo man banta i bas minggu enda. Selanjutna, masuk kita ku kata pengaruh. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, sendah si perengeti me Minggu Reformasi Gereja, si ngingetken kita kerna perdalinen sejarah gereja si terus-menerus ipelimbarui Tuhan arah pendahin bapa-bapa gerejanta, gelah kiniteken perpulungen reh dewasana. Arah kebaktin enda kita pe ipersingeti, gelah tetap nggit ipake Dibata guna maba pembaharun si mbangun kiniteken si reh dewasana i bas gerejanta. Mari dage kita mpesikap ukurta ngadap man Dibata si mada gereja. Mari sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 308, siendeken kari bait sada ras bait peduaken. Puji Tuhan, haleluya. Asa Kristen enda bahagia, puji Tuhan si perkeleng e. Ia si nantangi kita i bas kuasa si gelap e. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Sibenaken kebaktinta, i bas gelar Dibata Bapa si erkuasa nandangi kerina doni enda, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus takal ni perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap pelimbarui gerejaNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhanta Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, si engkawali perberkat ras permulihndu, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Daramilah kai si ngena ate Tuhan. Epesus 5 ayat pe-10-ken. Senina turang, mari sipuji Tuhan, Kitab Ende-enden 421, si pemena ras si peduaken. Responsoria pujin man Dibata kerna perpulungen kari si mewakilisa ngogekenca e me kap singer. Dibatanta la erngadi-ngadi ngapkap dingen pelimbarui gerejaNa, gelah reh dewasana kiniteken perpulungen. Dingen ras sikapna gereja nehken keleng ate Dibata i tengah-tengah doni enda. Pujilah Tuhan si negu-negu perdalanen gereja. Bujur man bandu Tuhan, terpujilah Kam rasa lalap. Dibatanta kap Raja si erdaulat, si make anak-anakNa i bas pelimbarui kegeluhen gereja. Kita kerina pe tetap idilona jadi anak-anakNa, guna tetap maba kiniulin kegeluhen gerejaNa. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan. Tetap kami ipakendu jadi temanndu maba kiniulin i bas kegeluhen gereja. Terpujilah Kam rasa lalap. Iakap Tuhanta, kita me bangsa si kelengina, marilah kita tetap ndengkehken pendilona. Senina turang, sipuji Tuhan, si tetap pelimbarui gerejanta alu ngendeken 305, si pemena ras si peduaken. Ibabai kita guna tole nggejapken kerna dosa-dosanta i adep-adepen Tuhan Dibata. Dibata tetap ndilo kita, anak-anakNa, pelimbarui kegeluhen gerejaNa. Adi situlihken ku bas perdalanen geluhta, kuga nge kita ngayuken pendilo Dibatanta enda? Kuga nge ketutusenta i bas makeken dirinta guna jadi kiniulin gerejanta? Senina turang, mari sibuat waktu kentisik bengket ku bas paksa teneng, sirenungken kerna kinilangasupenta i bas ikut muat bagin i bas geraken pelimbarui gerejana. Paksa teneng sibenaken. Mari tole siakuken dosanta, siendeken 377, si pemena ras si peduaken, kuakuken me dosangku. salah lepakta i lebe-lebe Dibata seh man banta berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu kerina si ngakuken dosa-dosana i lebe-lebe Tuhan. Nina Tuhan, "Kam enggo erkubang-kubang i ban dosa, tapi Kuperidit kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Jesaya 1 ayat 18. Senina turang, meriah kal ukurta, malem kal ateta, dosata enggo alemi Tuhan, sipuji Ia. Kitab Ende-enden 391, si pemena ras si peduaken. Paksana kita ngoge Pustaka Si Badia bagin si pemena. E me kap kitab 2 Raja-Raja, bindu 18, ayat 1 seh ku bas ayat si pepituken. 2 Raja-Raja, bindu 18, ayat 1 seh 7. Kuogeken jenda nari, bagenda me isina. Hiskia raja Juda. Kenca 3 tahun Hosea anak Ela jadi raja, Hiskia anak Ahas jadi raja i negeri Juda. Tupung e umurna 25 tahun. Dekahna ia erkuasa i Jerusalem lit 29 tahun. Nandena Abia anak Sakaria. Raja Hiskia ngelakoken si ngena ate Tuhan, bali ras nini Raja Daud ndai. Ikernepkenna ingan-ingan ersembah kalak perbegu. Iripukkenna tugu-tuguna, ras itabahna gana-gana Asera. Nipe tembaga si nibahan Musa nai pe, si gelari Nehustan, e pe iripukkenna. Erkiteken seh ku bas paksa e, bangsa Israel tetap denga nutung kumenen guna pehagasa. Hiskia ernalem man Tuhan, Dibata bangsa Israel. La enggo pernah lit raja Juda bali ras Hiskia, subuk ope denga paksa e ntah pe paksa si e. Ia patuh man Tuhan, la pernah isimbakna. Tapi alu metenget iikutkenna kerina undang-undang si enggo ibereken Tuhan man Musa. E maka Tuhan nemani ia. Janah erkiteken si e, sangap ia i bas kai si idahikenna. Berontak ia ngelawan Raja Asyur dingen la ia nggit talu man bana. Ketuahen me kalak si begiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto. Isembah dingen ipuji kami Kam, Dibata si Mada Kuasa, Dibata si Mbisa, Dibata si la tertaluken, si tetap engkelengi kami, si tetap nggit make kami, dingen nuruh kami, gelah i bas doni enda tetap jadi kinirajan Tuhan i bas kerina damparna. Malem ate kami jadi anak-anak Tuhan. Sangap kal kami kerina amin kitik amin sitik pe bagin kami. Banci kami petunggungken Tuhan. Jadi alat perkakas si luar biasa, si hebat, guna pelimbarui kegeluhen, pelimbarui gereja, pelimbarui kegeluhen kalak si deban. Bujur, o Tuhan, i bas paksa enda, Minggu Reformasi Gereja, kami banci pulung, janah iingetken kena perjuangan gereja la banci ngadi, guna tetap menghadirkan gereja adalah gereja. Gereja adalah milik Tuhan, dan umat adalah kawan sekerja Allah. Seh paksana, radu ras kami megiken kataNdu, enggo sikap kami pelimbarui kataNdu, enggo sikap kami jadi pembaharu nandangi gerejaNdu. Ngerana Kam Tuhan, i bas gelar Yesus reh kami man baNdu. Haleluya, haleluya. Amin. Senina turang kekelengen Tuhan Yesus, meriah kel ukur kami, kota Medan nari, kota babi panggang Karo ada di mana-mana. E maka Amazing Team akan menyanyikan sebuah lagu secara live dari rumah Nini Tigan. Silakan Amazing Team. Hijau. Ia membimbing Aku tidak takut bahaya, sebab Engkau besertaku. Gadamu dan tongkatmu, itulah yang menghibur aku. Aku tidak takut bahaya, sebab Engkau besertaku. Gadamu dan tongkatmu, itulah yang menghibur aku. Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku. Ia membaringkan aku di padang yang berumput hijau, di padang hijau penuh damai. Ia membaringkan aku di padang hijau. Bujur, Dibata si masu-masu kita kerina. Haleluya, haleluya. Bujur, amazing team. Luar biasa sekali kalian ya. Waduh, hebat. Jadi ternyata memang saudara, mau pandemi mau tidak, ndak ada yang bisa menghalangi kita ya untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan dengan alat apa adanya ya. Musik diambil dari YouTube, di-download. Dan untuk lagu ini saja mereka itu sampai 10 kali latihan, bayangin. Padahal lagu ini sudah sering mereka nyanyikan. Tapi karena saya bilang, "Kalian nyanyi, ini Minggu Reformasi." Dan mereka nyanyi di belakang, di ruang makan. Ya, puji Tuhan. Thank you, amazing team. Doakan kami ya, karena tim ini sekarang terus bergerak untuk menjangkau jiwa-jiwa. Kami sekarang ambil pelayanan turun ke kampung-kampung, ke desa-desa. Sekarang, ya, mudah-mudahan deh Tuhan kasih buat kami inspiration. Kami mau melayani Buluh Hawar dan sekitarnya, ya. Tempat Bapak Riki Karo-Karo di Permandin. Ya, kita dalam waktu dekat akan ada ibadah di sana dan ada kebaktian rohani di Buluh Hawar. Wah, puji Tuhan banget. Oke, senina turang kekelengen Tuhan Yesus, Kolose pasal 3 ayat 10 seh ku bas ayat 11. Enda menjadi renungenta i bas Minggu Reformasi gereja enda. Kuogeken bagenda isina. Janah genduari enggo ipakendu manusia si mbaru. Kam genduari manusia si mbaru, si tetap ipebarui Dibata, si jadiken kam rikutken tempasna jine. Tujunna e me gelah itandaindu alu serta Dibata. E maka, lanai bo erndobah kalak Jahudi ntah la kalak Jahudi, si ersunat ntah la ersunat, lanai erndobah suku-suku asing, kalak Sekit si ianggap hina, budak ntah bebas, sebab Kristus kap kerina, Kristus ersada ras kerinana. Haleluya, amin. Senina turang, salam pembaharuan, salam reformasi. Kegeluhen si pelimbarui, em jadi temanta i bas Minggu Reformasi enda. Sekilas info saja. Nanti saudara-saudara boleh cari di Google atau di mana saja soal sejarah reformasi gereja enda. Reformasi gereja itu dimulai tepat memang tanggalnya hari ini, 31 Oktober 517 ya, bukan 571. Tadi saya ada salah kirim. 517 berarti sudah 504 tahun kita masuk di reformasi gereja. Reformasi gereja itu dimulai oleh Martin Luther dengan menempelkan 95 dalil, ya, 95 pasal di gerbang gereja Wittenberg, Jerman pada waktu itu. Dia mengkritik pemahaman gereja, ingat ya, 95 dalil untuk mengkritik, untuk memprotes, untuk mengembalikan gereja kepada gereja. Church is the church. Artinya, Martin Luther berjuang mengembalikan gereja kepada gereja yang sehat, gereja yang berdasar, erpalas ku bas kata Dibata. Jadi back to Bible istilahnya. E maka Martin Luther mengeluarkan tiga sola, tri sola, namanya sola gratia, oleh karena anugerah. Artinya apa? Keselamatan kita adalah anugerah, tidak bisa dibeli, tidak bisa dibayar, tidak bisa diusahakan secara manusia, secara gegeh, secara pangkat, kuasa, kedudukan, ya, atau juga secara pengalaman, pengalaman pelayanan. Jangan mentang-mentang sudah emeritus, dia pikir, "Gua sudah pantas nih ke surga." Oho, tunggu dulu, wait and see, ya, tunggu dulu. Karena keselamatan itu adalah anugerah, sola gratia. Si peduaken, sola fide, iman, oleh karena iman, kiniteken. Hubungan kita dengan Allah, pemahaman kita tentang Allah, apapun yang kita alami, kalau saudara tidak beriman, kalau hanya punya otak sampai S3 sekalipun, saudara tidak akan pernah menyatu intim rembak ras Dibata. E maka nina, sola fide, kinitekenta, erkiteken kinitekenta, maka kita enda jumpa ras Dibata. Maka kita bisa melihat Allah. Saudara kan suka tanya, "Saya nggak pernah ketemu Tuhan loh. Saya nggak pernah dengar suara Tuhan loh. La pernah kujumpa ras ayo Dibata. Salah. Ayo Dibata itu, tahu nggak saudara ada di mana? Di ayongku ini. Pas ayondu e. Me rusur siendeken, "Kulihat di wajahmu kemuliaan Raja." Itu. Jadi Allah itu bermanifestasi, mewujud di dalam hidup kita. Itu hanya bisa dipahami dengan kiniteken sola fide. Selanjutnya, sola scriptura, oleh karena pustaka si badia, kitab suci. Allah sudah menurunkan kitab suci, PL dan PB, untuk kita baca, untuk kita pelajari, untuk kita dalami, untuk kita renungkan, kalau sanggup untuk dihafal, kalau sanggup pula untuk ditafsir, tapi sesuai dengan aturan penafsiran ya. Ada aturan penafsiran, ndak boleh ditafsir dengan cara kita. Ditafsirlah Alkitab sesuai text and context, ya kan? Supaya pas, supaya benar, supaya kita jangan jadi orang-orang mendadak, mendadak, perhatikan baik-baik, mendadak bahwa saudara itu dikasih khusus oleh Tuhan untuk berkata ini dan itu berdasarkan Alkitab, padahal tidak. Karena sekarang banyak pemanfaatan kitab-kitab suci untuk kepentingan pribadi. Apalagi menjelang 2024 loh. Ayat-ayat Alkitab dipakai untuk mendukung seseorang menduduki sebuah jabatan. Hati-hati, ya. Jadi dikembalikanlah kepada kitab suci adalah kitab suci. Alkitab adalah Alkitab. Kalau saudara mau tafsir, ada tatanan untuk penafsiran Alkitab itu. Nah, oleh sebab itu, maka pembaharuan yang dulu didengung-dengungkan, digemakan, digelorakan oleh Martin Luther tidak selesai di 31 Oktober 1517. Sampai pada hari ini pembaharuan terus berjalan. Selama gereja masih ada, selama dunia ini masih ada, selama matahari terbit di sebelah timur, terbenam di sebelah barat, selama nafas ini masih ada, itu namanya pembaharuan. Tetap pembaharuan, tetap reformasi. E maka, lit nina bahasa Latinna ya, kubelasken. Maaf kalau ada yang semat, mungkin saya salah ucap, karena Pendeta Dewi ini orangnya nggak pintar-pintar amat. Bahasa Inggrisnya pas-pasan, Jermannya pas-pasan, Latinnya pas-pasan, apalagi Ibrani, jangan tanya, ya. Semuanya di bawah pas. Ya, beginilah dia, apa ya, moto-moto reformasi. Ecclesia reformata semper reformanda secundum verbum Dei. Nah, em ia, enggo lanai terulihiku ya. Jenari, artinya gini, gereja yang telah diperbaharui harus terus-menerus diperbaharui sesuai dengan firman Tuhan. Bage. Jadi la ngadi, dia akan terus dinamis, begitu. Jadi, setiap tarikan dan hembusan napas kita berganti hari, berganti zaman, gereja harus selalu dibaharui karena berubah zamannya. Begitu dia. Dan yang terpenting juga, dengan adanya reformasi gereja, di sana bukan untuk melahirkan gereja baru. Ingat itu. Nanti persaingan kita, bersaing pula kita ini. Ada orang pernah tanya sama saya. Ya, pertanyaannya mungkin jagar-jagar nge. "Pendeta Dewi pensiun mau ngapain?" Katanya. "Pendeta mau bikin gereja ya?" nina. Ya ampun, kok Pendeta Dewi mau bikin gereja? Ya enggak lah. Enggak lah. Udah ada gereja, udah ada GBKP. Iya kan? GBKP aja belum selesai untuk dikerjakan. Ngapain pula saya capek-capek bikin gereja atau bikin merek baru kan? Repot itu. Ya, Pendeta Dewi ini pensiun. Ya bisa jadi kayak Martin Luther aja. Mengembalikan gereja kepada gereja. Gereja yang sehat. Dikembalikan kepada basisnya, firman Tuhan. Gereja yang menjadi milik Allah. Ya, saudara. Jadi itulah inti daripada reformasi gereja. Dan sekali lagi, salam reformasi untuk kita semuanya. Puji Tuhan. Senina turang kekelengen ni Tuhan Yesus. Jauh sebelum ada reformasi gereja, Alkitab kita itu adalah Alkitab yang berajaskan sebenarnya reformasi, pembaharuan, perubahan dari manusia lama ke manusia baru, dari orang berdosa menjadi orang tidak berdosa. Kata tidak berdosa adalah bukan berarti kita ini adalah orang yang bersih dari dosa, bukan. Tapi orang yang dibenarkan dari dosa dan masih bisa berdosa lagi. Betul nggak? Saya punya teman, udah pernah tobat, tobat banget dia. Eh, jatuh lagi. Tobat dia. Nangis-nangis, "Tobat aku, robah aku, lanai bage kuban, robah aku," katanya kan. Eh, 2 tahun lagi, kumat kawan. Nah, tobat lagi dia. Setahun lagi, kumat lagi. Tobat lagi. Artinya, bahwa pertobatan itu, pembaharuan itu, hidup baru itu nggak bisa sekali, senina turang. Dia setiap saat, setiap hari dibaharui. Em nina Pustaka Si Badia, Kolose bindu 3, i bas ayat si pe-10-ken, nina bagenda, "Kam genduari manusia si mbaru, si tetap," kata kuncina nenndu. Kam genduari manusia si mbaru, si tetap ipebarui Dibata. Manusia si mbaru kan ciptaan baru ya. Yang percaya pada Yesus adalah ciptaan baru ya. Yang lama sudah berlalu, yang baru sudah datang. Nah, persoalannya, ketika kita jadi manusia baru, kita masih ada di kehidupan orang-orang yang hidupnya lama, manusia lama. Kita dikelilingi hitamnya dosa. Kita dikelilingi kenajisan, perzinahan, kecemaran. Kan itu kan? Yang bisa saja itu kembali langket ka banta. Banci ka engkenai banta. Jenari lang pe ateta, ya kulang, mbau ninta, tapi ya nggak bisa ditolak. Gitu. Jadi manusiawi banget. Aku mau nggak mau berdosa lagi. Aku nggak mau bohong lagi. Aku nggak mau jinah lagi. Karena aku tahu itu merusak keluargaku, merusak rumah tangga, merusak masa depan, merusak nama baik. Tapi, mon, la ka tertolak, andiko ndabuh ka. Em bage kene. I jem kita perlu rusur ras Dibata, rembak ras Dibata, e maka berlakulah Kolose 3 ayat 10, si tetap ipebarui Dibata, si njadiken kam kita kerina rikutken tempasna. Yang kemudian nanti puncaknya, golnya adalah gelah itandaindu alu serta Dibata. Harus itu levelnya. Sitandai Dibata e alu serta dengan sempurna. Dengan mengenal Allah secara sempurna itulah yang akan membawa kita, mengarahkan kita hidup di dalam gerakan pembaharuan dari hari ke hari, baik di keluarga termasuk di gereja kita. E maka ningku ndai, reformasi gereja, pembaharuan gereja bukan untuk bikin gereja baru. Ingat itu. Ya, sederhananya gini aja deh. Katakan, di tengah-tengah keluarga ya, kita mau ada pembaharuan di keluarga kita. Kita tobat. Kan bukan bikin istri baru atau suami baru, kan? Enggak lah kan. Ya ngeri kali lah. Saya mau hidup baru nih, dengan istri yang lama nggak keren. Ah, susah itu. Ya nggak bisa dong. Jinah lah namanya. Tetap istri yang ada, tetap suami yang ada. Ya, suami itu nggak bisa ditukar tambahkan. Mela bo lit emur ya. Istri juga nggak bisa tukar tambahkan. Ah, nggak bisa. Tetap yang itu, gitu. Tapi dibaharui terus, dibaharui terus dengan firman Tuhan, dengan cara kita, dengan cinta kita, dengan senyum kita, dengan pertobatan kita. Nggak boleh diganti. Nggak boleh, "Ah, aku mau upgrade istri lah," gitu. Mau di-upgrade gimana? Nggak bisa. Ya, pantang kali itu sama kita, ya. Jadi, adi sitandai Dibata e alu serta, mahan bana, itu mahan bana. maka kita akan menjadi orang-orang masuk dalam gerakan hati Allah. Amin. Dalam gerakan Roh Allah. Jadi dalam gerakan Roh Allah itu selalu ada kini apa? Keinginan, keinginan yang meluap-luap gitu loh di dalam diri kita. Di dalam diri kita. Ih, kai nge tole kubahan gitu. Itu namanya meluap-luap. Kai nge tole kubahan alu pemetehku si lit e, adi kin pemeteh. Alu senku si lit denga bas koncangku e, adi kin sen, gitu kan. Bisa gitu. Jadi dia nggak berhenti, saudara. Dia menjadi pemikir yang kreatif. Wah, ini keren ya. Tahun depan prioritas pelayanan kita ya kreatif merawat lingkungan. Adi kreatif ningen e la banci lang, dia selalu berpikir maju kan? Ya, orang berpikir maju, kalimatnya begini, kai nge si banci kubahan. Lebih mantap lagi, enggo banna, kai nge tole. Nah, ini nih orang kreatif nih, ya, tolong dicatat ya. Kai nge tole si banci kubahan. Jadi la banci ngadi bagi prinsip reformasi ndai. Ecclesia reformata semper reformanda secundum verbum Dei. Bahasa Latin ya. Gereja yang telah diperbaharui harus terus-menerus diperbaharui sesuai dengan firman Tuhan. Dan sesuai banget dengan Kolose 3 ayat 10 bagian B. Kam genduari manusia si mbaru, si tetap ipebarui Dibata, si njadiken kam rikutken tempasna jine. Ah, keren banget, saudara. E maka, i ja pe kita ringan genduari enda. Nggak peduli Anda sebagai apa, Anda seperti apa, ekonominya gimana, pekerjaannya gimana, kesehatannya gimana, saudara dan saya sedang dipakai oleh Tuhan. Sedang digerakkan oleh Tuhan untuk melakukan pembaharuan. Untuk mengembalikan Eden kepada Eden. Return to Eden. Ini keren. Karena dunia ini sudah edan. Edan itu gila kan? Sudah edan. Kembalikanlah ku Eden. Ya, jadi Taman Firdaus. Gereja adalah gereja. Kembalikan gereja itu kepada pemiliknya. Siapa pemiliknya? Yesus. Begitu. Kita-kita ini hanya perkakas lah. Perkakas. Cangkul lah, cangkul. Di waktu tertentu cangkulnya masuk gudang atau tumpul. Baru dikasih tajam lagi, diasah. Gitu kan? Dipakai lagi. Metultul ka, asah ka, metultul ka, bagi-bagim kita. E maka muncul bahasa si tetap ipebarui, yang terus-menerus diperbaharui oleh Tuhan. Jadi kehadiran kita harus metenget mergermet di mana pun kita berada. Bagi Raja Hizkia, ketika Hizkia jadi raja, ya, Pustaka Si Badia ngatakenca, i bas ogen si bebena ndai, i bas kitab 2 Raja-Raja ndai, nina i je jelas bahwa ikernepkenna ingan ersembah man kalak perbegu. Ya, ripukkenna tugu-tuguna, itabahna gana-gana Asera, nipe Nehustan pe iripukkenna. Karena pada waktu itu orang-orang Israel, walau namanya mereka bangsa Tuhan, mereka masih suka nyembah yang gitu-gitu, yang nggak bener gitu, si la ngena ate Dibata. Dan dikatakan di ayat 5, Hizkia ernalem man Tuhan. Sampai dia diberi sebuah pujian. La pernah lit raja Juda bali ras Hizkia. Subuk ope denga paksa e, ntah pe paksa, ntah pe kenca si e. Ia patuh man Dibata. Padahal nenek moyangnya, waduh, berlumba-lumba mendirikan gana-gana, berlumba-lumba memperbesar tugu-tugu, erlumba-lumba memperbanyak kumenen, penyembahan berhala. Ketika Hizkia jadi raja, iripukkenna, iruntuhkenna, itabahna, bage banna untuk menyenangkan hati Tuhan. Jenari, maka mulai dia membangun Juda, membangun bangsanya, pembaharuan di tangan Hizkia. Bage ia. Em tugasta kerina, Nawan perpulungen, Mamre, Moria, Permata, Saitun, anak-anak, em tugasta. Tapi tugas e ibenaken lebe kita nggeluh i bas kegeluhen si mbaru. Bagi pemindon Kolose ndai. I bas kitab Kolose jelas nina, ya kam genduari enggo pakendu manusia si mbaru. Manusia si dekahta enggo ialemi Dibata i Uruk Golgota. Me bage, kita sudah ditebus di kayu salib oleh darah yang mahal. Menghayati, meresponi darah yang mahal itu, maka kita memberi diri kita dibaharui Tuhan lagi terus-menerus, supaya hidup ini dikembalikan kepada sura-sura Dibata pemena. Jadi itunya pembaharuan itu. Nah, Martin Luther dulu, karena memang, katakanlah, dia lebih mendunia, ya mainnya itulah. Dia berani betul ya memprotes kepausan ya Roma sampai dia keluar masuk penjara ya, saudaraku ya. Itulah mahalnya reformasi itu, gitu. Jadi GBKP ini pun produk gereja reformasi. Jadi alangkah ya, kalaulah Martin Luther masih bisa ngelihat dan ngerasa, atau tokoh-tokoh gereja kita yang dulu masih bisa ngelihat dan ngerasa, terus GBKP stagnan, gelgel je, bage-bage saja, bage, nangislah mereka itu. Sementara gereja ini produk pembaharuan para tokoh gereja yang harus dibaharui dari hari ke hari, yang harus berpikir maju, yang harus melahirkan banyak tokoh-tokoh muda untuk bisa terus hidup dalam pembaharuan yang tidak pernah, tanda petik, puas. Kata puas gini, "Kai kin debe?" Nah, ini kan ini gaya-gaya orang lama ini. "Kai kin debe? Bage saja pe enggo mantap, ai," gitu. Tambah lagi bahasa orang Karo nih. "Enggo me! Tambah-tambahindu nambahi dahin, kurangi uang masuk ke jajante," katanya gitu kan. Nggak boleh gitu. Ya, ada uang masuk, harus lebih banyak uang keluar. Begitu yang seharusnya. Yang perlu dipikirkan, perbanyaklah uang keluar supaya banyak uang masuknya. Kalau yang keluar dikit, pasti masuknya dikit. Tuhan bilang, "Ya, untuk apa kukasih banyak-banyak? Elo aja ngeluarkannya sentak-tak, sentak-tak," kata Tuhan. "Kalau elo ngeluarkannya sentak-tak, ngapain pula kukasih seperti pancur?" kata Tuhan. Coba keluarnya seperti pancur. Datanglah kayak tsunami masuk ke kantong kita. Begitu sebenarnya. Itu hukum Alkitab itu, saudara. Jadi, mari, ayo semuanya kita. Saya mulai di Medan. Saya sudah buka ladang pelayanan saya. Saya tidak mendirikan gereja. Saya hanya menjangkau jiwa-jiwa. Saya mendoakan orang-orang yang panik, yang sakit hati, yang putus asa, yang kerasukan, yang kemasukan roh halus macam dia, roh kasar. Kalau halus mah enak, yang kasar. Si nen ia jerlengna kita, kasar kap e. Bage, halo ninta me bage, ya, si bagadah guna kap banta. Ih, ngeri. Wih, kita kap ndu biasa dengar bahasa-bahasa sopan, si bagadah guna nina banta. Ih, makhluk kasar e, teku mes. Aku nggak sakit hati, namanya makhluk kasar, ya kan? Macam-macam yang kami layani. Jadi, itulah gerakan pembaharuan yang saya lakukan sekarang. Jadi, kalau aku bilang gini sih, gereja itu kan kita ya, tapi gereja tanpa tembok, tanpa batas sekarang. Ise pe banci reh. Bage, si reh e la kusungkun gerejanya mana, agamanya apa. Yang penting dia datang, saya mau didoakan ini, mari, ningku saja. Bage, e saja dahin kami jenda dengan timku ini tadi. Sekarang saya lagi rekrut tim. Karena perlu tim kadang-kadang. Kalau Pendeta Dewi sendiri nggak kuat. Saudara kan tahulah keadaanku kan. Sudah semakin tua. Ya, lo pada bual, adi enggo kita reh tuana, reh urakna nge gegehna ke, kai gia ningen. Oe. Labo ka banci reh jilena. Idahndu pe aku mejile, adi bas depan jumba cikin cantik idahndu, ya. Piga lapis kap ndu bedak e. Serum deh lebe, serum, cereng jung. Jenari maka, kai, sun protection. So, sekalian darat ka kami ku batu penjemuren. Bayangkenndu pelayanan ku batu penjemuren. Me panas kelai. batu penjemuren. Tentu kin jae, der kuta pertua Sumbulena. Kap kena kutana modern lang, batu penjemuren. Deba kissing stone, batu sianggehen der Cibolangit. Bage kissing stone ning kami gelah agak keren. Tu ja kena kissing stone. Batu sianggehen. Kuta, adi la kusalah, kuta Pendeta Keliat me karina. Ya. Kissing stone kutana. Jadi harus pakai skin protection. Mulih ja nari perban musim Covid denga ridi ka. Pake ka esen, berngi pake ka. Ya, gelah kai, ya, metua gia daging, kurang-kurang gia uang masuk e, gelah arah ayo e la kal teridah. Sebab kan ayo pancarannya kan. Kalau badan kan ketutup pakaian, ayo kan enggak. Pancarannya di ayo, maka ayonya dirapi-rapikan dikit. Gitu sebenarnya. Tapi apapun kam bilang, soal sukacitanya di hati. Pusuh si dem dame. E ngenca menayaken. Jadi ayo kita saling berdoa ya. Kami tuh sampai hari ini masih kudoakan. Bagi ningku e, ya kam masih di hatiku lah. Karena di sini belum banyak kali fansku. Nanti udah banyak fans, mungkin kam satu persatu sudah mulai terlupakan dikit. Karena mulailah aku perhatian sama mereka kan. Sekarang kan masih ku WA kam kan. Kadang-kadang ada tertinggal juga. Karena kan aku nggak di grup lagi. Jadi satu-satu agak capek juga aku gitu. Jadi nggak pun kam ku WA, kuingat kam lalap. Tenang aja kam, kam kuingat lalap. Dage, hari ini yang ulang tahun tepat 31, mantap nih. Mamak Cinta kayaknya kan. Iya, hari reformasi ulang tahunnya sama Epa Herawati. Epa Herawati Beru Sinuraya bage. Cuman sebenarnya Epa udah nggak anggota kita lagi, cuman masih masuk di Momo, nggak apa-apa. Udah kuucapkan tadi, kau udah melihat tuh suratnya ke pindah Tanjung Priok, kau pada mangan iya. Tapi nggak apa-apa. Dia pun ulang tahun dia, tepat di reformasi. Mudah-mudahan hidupnya terus dibaharui Tuhan. Memang bage kalah ninta. Ya, jadi bage me ia, ayo kita hidup dalam gerakan pembaharuan bagi gereja, hidup kita secara pribadi, dan semua harus dimulai dari diri sendiri. Ya, dan saya ulangi lagi lah, cagar-cagar, kutunggu kam semua di Medan. Tempatnya sudah kusediakan. Aku rindu kam semua. Tempatnya sudah ada. Boleh kam tanya Pertua Sumbul. Yang enggo nenna bage maksudku. Mejile. Manuk enggo lit, ikan enggo lit. La man galaren tapi lit je kotak amalna. Kalau digalar itu kan sekilo sekian gitu. Kalau kotak amal kan tanpa batas. Cuman kotak amalnya belum selesai karena mau dibikin dari jati Jepara. Lama kali selesainya. Yang keren lah. Jangan kaleng-kaleng, biar masuknya juga mantap gitu. Biar dolar yang masuk, euro. Oke, jadi saya pikir sekian aja ya. Minggu Reformasi, ya kan? Enggo sepanjang-panjang khotbahnya, biar kam rindu terus sama aku. Dan aku pun rindu sama kam, ya. Jadi bagem kata Dibata enda, tetap darami si ngena ate Dibata bagi nina invokatio, tetap kita nggeluh bagi sura-sura Dibata. Terpuji Tuhan, ras kita ertoto. Isehken kami bujur man bandu Tuhan, erdahin Kam arah kami nandangi kiniliten gerejandu GBKP, gelah tetap ipelimbarui wari ku wari, gelah gerejandu erpalas ku katandu, erpalas ku keleng atendu. Gerejandu la gereja duniawi, la gereja manusia, tapi gerejandu Kam punana, e maka kami peganjangken kami, Kam ihamati kami. Gerakkenndu kami, Tuhan, gelah gerejandu jadi gereja si nggeluh, erbuah meramis, ersada perarih kami kerina. Asa ngasup kami ibereken kami si mehulina, gelah gerejandu hadir ersinalsal. Sehat ngawan i perpulungenndu, la lit si bangger-bangger, la lit si kote-kote, malem atena, meriah ukurna, sangap kerina, lancar usaha, lancar rejeki, dame sejahtera i bas kerina perpulungenndu. Terpuji mulia Kam, i bas gelar Yesus. Haleluya. Amin. Senina turang kekelengen ni Tuhan Yesus, mari radu ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dage melaskenca. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si napa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Puji Tuhan, senina turang kekelengen Tuhan Yesus, genduari mari radu ras kita pesikap persembahen pengataken bujurta man Tuhan Dibata, i bas kita nikapken persembahen enda, si jadi palas man banta e me kap, ibuat i bas Matius bindu 6 ayat 33, darami lebe Kinirajan Dibata, lakoken si ngena ateNa, maka kerinana itambahken man bandu. Siendeken, Kitab Ende-enden 420, asa gegeh ras kengasupen. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan Yesus, genduari mari bengket kita ku bas pertoton syafaat, ras kita ertoto. Isehken kami melala bujur kal man bandu, Tuhan Dibata si empuna kegeluhen kami, si tetap erkeleng ate man kami kerina. Terpujilah Kam serasa lalap, janah i bas kebaktin Minggu Reformasi enda, radu ras kami enggo nehken persembahen pengataken bujur kami. Ipasu-pasuNdu, o Tuhan, gelah persembahen enda pe banci jadi penopang pendukung gerak pelayanen i bas gereja Tuhan. Tambah-tambahkenNdu terus rejeki kami, pasu-pasuNdu pendahin ras usaha kami. Bage pe persembahen-persembahen si deban, persepuluhen, kerja rani, janji iman, ras ucapan-ucapan syukur, erkiteken kami ngejapken keleng ate Tuhan, ipasu-pasuNdu kerina, janah ertambah-tambah ka ngawan perpulungenNdu si ersuruh ukurna, erbagi rejeki, kempak gerejaNdu, kempak pelayanan misi, kempak kerina kalak si mperluken penampat. Bage pe Bapa, itotoken kami kerna gerakan reformasi si harusna tetap jadi i bas gerejaNdu GBKP Cengkareng, ibenaken i bas kerina serayan si lit, baik pandita, pertua diaken ras emeritus, pengurus PJJ, pengurus kategorial, tim multimedia, musik singer, termasuk pe i je koster gereja, radu ras kerina anggota jemaat, baik Mamre, Moria, Permata Saitun, anak-anak, terlebih generasi muda, si i bas tahun enda iusung kami jadi prioritas pelayanan generasi muda menjadi berkat. Gelah gerejandu la ngadi bertumbuh, gerejandu la ngadi berkembang, gerejandu jadi gereja yang terus menular kebaikan, cinta kasih, rahmat, penjangkauan jiwa-jiwa ke seluruh dunia. Bagi amanah agungndu, bukan hanya di Galilea, Samaria, Jerusalem, tapi sampai kepada ujung-ujung bumi. Berekenndu gegeh, berekenndu kengasupen, gelah kerina kami banci muat bagin, sue ras potensi, karisma, talenta, kebelohen, kepentaren, pemeteh, pengalamen si iberekenndu man kami, pribadi lepas pribadi. Bapa si ni Surga, ertoto kami pe kerna kerina program-program gereja si ate ilakoken, bage ka pe program jauh i bas penyusunan program 2022 pe, e me kap kreatif merawat lingkungan. Gelah kerina kami banci ersada perarih, sepengodak, sepengole, janah alu penampat Dibata, maka kerina kami ersukuten, erpenggurun, erpenungkunen man bandu saja. Gelah kai si nai idengungken Martin Luther, sola gratia, sola fide, sola scriptura, enda banci jadi gerakan kami bersama. Dan kami akan melihat bagaimana gereja Tuhan memberi pengaruh, berdampak kepada Indonesia, kepada dunia ini. Bapa, ertoto kami kerna senina turang kami si i bas paksa enda lit i bas sakit, e me kap Nande Kenika, irawat i Rumah Sakit Hermina Tangerang. Engkau memiliki hidupnya, Bapa. Engkau jamah, Engkau lawat Nande Kenika. Engkau angkat sakit penyakitnya, Engkau sembuhkan dia, Bapa, dalam cinta kasih-Mu. Dan biarlah oleh pertolongan dokter, tindakan medis, dan juga perawatan suami, anak-anak, dan doa-doa kami semua, Nande Kenika tahu, oh, ada Tuhan yang tidak pernah meninggalkan dia. Bage pe senina turang kami yang terus menjadi doa-doa kami, Nande Junake Ginting, orang tua kami, Pertua Emeritus Bapa Charles Sembiring, radu ras nora kami, nande kami, bage pe sambat Surbakti, kekelengen kami, naras Bapa Ripel Ginting. Tuhan, sampai pada hari ini kami mengimani tiada mustahil bagi Engkau. Dan kami tetap percaya waktu dan cara Tuhan tepat pada waktunya Allah hadirkan yang menjadi bahagian kami. Pasu-pasundu kerina senina turang kami enda i bas masa-masa pemulihannya. Dan juga kami berdoa, ya Bapa di dalam surga, untuk rencana-rencana pemilihan pengurus, baik Mamre, Moria, Permata Saitun kami enggo terpilih, pengurus KKR pe enggo terpilih. Tuhan memberkati. Kami bersyukur bahwa jemaat Tuhan masih bersemangat, masih rindu untuk mau melayani. Dan Tuhan tidak akan pernah kekurangan orang untuk bisa melayani dari GBKP Cengkareng. Sebab kerina kami enggo ngueken, "I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku." E maka, la mesera ndaramisa. Si nggit erdahin, si nggit latih, si nggit menghamba, si nggit berkorban, si nggit ka pe menekan perasaan. Orangnya ada. Oleh sebab itu kami percaya gereja Tuhan pasti semakin maju dan semakin berbuah. Ertoto kami pe Bapa, kerna senina turang kami yang berbahagia i bas minggu enda, berulang tahun kelahiran, ulang tahun perjabun. Tambah umurna, tambah keleng atena man bandu saja. Dame pusuhna, erburak-burak ukurna, guna tetap mendukung gerak pelayanen i bas gereja Tuhan. Ras pe kerina program-program kegeluhen kami, baik pribadi, secara keluarga. Tuhan memberkati, janah Tuhan terus mempersiapkan kami juga untuk memasuki masa-masa pekan keluarga, minggu-minggu Advent, Natal, dan juga rencana-rencana untuk memasuki Natal Tahun Baru. Ras pe program pemerintah yang terus berupaya untuk mengatasi penyebaran COVID-19 dengan PPKM, dengan protokol kesehatan, dengan vaksinasi, dan kami adalah gereja Tuhan, umat Tuhan yang ikut mendukung gerak dan upaya pemerintah untuk mengatasi penyebaran COVID-19 enda. Bujur Bapa, kerna kerina kami si enggo muat bagin i bas kebaktin sendah, ras sada minggu enda pe kerina kegiatan kami baik PJJ, PA, Tuhan memberkati, ras kerina pembimbing dan tuan rumah Tuhan memberkati, ras kerina pe tim IT yang menyediakan Zoom, Tuhan memberkati. Hidup kami, hidup yang diberkati dan memberkati. Ndauh i bas kami nari, ukur si serap-serap, kami tetap setia untuk ikut Tuhan. Karena kami tahu ikut Tuhan tidak pernah rugi. Ikut Tuhan akan membawa damai sejahtera dan sukacita kepada kami. Bujur Bapa, alemindu salah lepak kami, bah tetap kami metunggung jadi sikerajangenndu, jadi anak-anakndu. Endam toto pengedesen sembah kami. Reh kami i bas gelar Tuhan Yesus. Terpuji mulia Kam, rasa lalap, seh ku si rasa lalap. Haleluya, haleluya. Amin. Senina turang kekelengen Tuhan Yesus, gundari seh kita ku bas perpadanen dan kembali bagin perpulungen enda iogeken kari singer kami. Perpadanen man Dibata. Enggo siidah maka Tuhan tetap make kita jadi temanNa guna baba kiniulin i bas kegeluhen gerejanta. Nggit nge kam makeken dirindu alu tutus ate maba kiniulin i bas gereja Tuhan? Erpadan kami, Tuhan, ertutus ate makeken diri kami jadi temanNdu, mbangun kiniulin i bas gerejaNdu. Perukurenndu bali min ras perukuren Kristus Yesus. Alu bage, banci sidat kai sura-sura Tuhan, kai si mehuli, kai si ngena ateNa, janah kai si sempurna. Erpadan kami, o Tuhan, lako netapken ukur kami i bas dalanken sura-sura Tuhan, gelah geluh kami erguna man gerejaNdu. I bas petuguhi perpadanenta rende kita, kita bene 386, Tuhan kap permakan geluhku. Tuhan kap permakan ertoto bagi si enggo niajari Tuhanta Yesus, ninta dage melasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, seh lah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Senina turang kekelengen ni Tuhan Yesus, mulihlah alu dame ras mejuah-juah, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenen kam, itatap Dibata ku kam, janah malem kal atendu ibahanNa. Amin. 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 Kita naikkan sekali lagi pujian Aku Ingin Selalu Berada di Hadirat. Aku ingin selalu berada di hadirat-Mu. Aku ingin selalu berlindung dalam naungan-Mu. Di bawah kepak sayap-Mu, Kau bawaku terbang tinggi, melintasi langit biru, bagaikan rajawali. Bagai rajawali, melintasi gunung tinggi, bagai rajawali, melintasi padang hidup, di bawah kepak sayap-Mu, Kau bawaku terbang tinggi, melintasi langit biru, bagaikan rajawali. Sekali lagi kita katakan, aku ingin selalu berada di hadirat-Mu. Aku ingin selalu berada di hadirat-Mu. Aku ingin selalu berlindung dalam naungan bagai rajawali, melintasi badai hidup, di bawah kepak sayap-Mu, Kau bawaku terbang tinggi, melintasi langit biru, bagaikan rajawali, melintasi langit biru. Melintasi langit biru, bagaikan rajawali. Bujur man banta kerina, kebaktinta enggo dung. Lit ndai 80 akun, berarti enggo mburo ate tetedeh nandangi Pendeta Dewi. Ya. Jadi bujur Pendeta Dewi bas pelayananndu. Bage pe bujur ban kerina organis, song leader, tim multimedia si melayani i gereja nari. Tetap berkarya Pendeta Dewi, termasuk tim imagingnya. Kapan-kapan kita ketemu lagi. E maka senina ras turang, kebaktinta tanggal 7 November, enda ilakoken secara live streaming, enda ilayani Pendeta Agustinus Ginting ras ilayani BPMR. E maka sekalian kari je iban pelantiken Saitun ras pengurus KKR, enda si ngelantiksa Pendeta Asnila. E maka iarapken kami man bandu kerina pengurus Saitun ras pengurus KKR, jam 7 enggo kam seh i gereja gelah enggo banci siban GR. Maka bage me kap kami kebaktinta bas wari enda, sehat-sehat kita kerina, mejuah-juah kita kerina, Dibata si masu-masu. Salom. Salom. Mari saling tegur terus Zoom enda. Salom. Jadi. Shalom, mejuah-juah Pendeta. Mejuah-juah, Tuhan berkati ya. Mejuah-juah Pendeta. Ya, sehat kita kerina. Amin.